Ustaz Abdul Somad di Seremban, di Negeri Sembilan, berbicara tentang Madani. Katanya Madani itu berkumpul di masjid, tapi kenapa di Negeri Sembilan berkumpul di stadium? Sebab kalau orang Negeri Sembilan, orang Seremban sebanyak ini dikumpulkan di masjid, masjidnya meletup. Masjid tidak mampu menampung umat Nabi Muhammad SAW. Tapi esok subuh kita berkumpul di masjid, zuhur di masjid, asar di masjid, maghrib di masjid, isya di masjid. Itulah makna rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya tergantung di masjid. Itu Madani. Banyak orang berkata, saya Madani. Kalau memang betul awak Madani, ada ke masjid, saya ke masjid. Tak pernah nampak ke masjid Idul Adha. Ini bukan Madani. Ini apa namanya? Ini namanya kurbani. Sebab dia nak ambil daging kurban saja. Kalau memang betul Madani, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ustaz Abdul Somad dalam tazkirahnya di Seremban, dia katakan orang yang Madani berarti ke masjid. Tapi tadi kami solat maghrib, solat isya, tak ada jumpa Ustaz Abdul Somad di masjid. Saya solat di hotel. Kenapa tak ke masjid? Saya musafir. Ini mesti saya jelaskan. Kalau tidak nanti orang akan katakan dia hanya tazkirah saja, dia hanya ceramah saja. Tapi di dekat rumah kita tunjukkan saya Madani. Apa Madani? Menghidupkan masjid-masjid. InsyaAllah. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Jangan katakan esok subuh saya akan ke masjid. Illa ayyasha Allah, melainkan kehendak Allah. Maka kita katakan insyaallah. Tapi biasa insyaallah ini orang sekarang insyaallah itu maknanya tak datang ke masjid. Esok awak ke masjid, insyaallah itu tak datang. Beza dengan orang Negeri Sembilan. Kalau insyaallah subuh esok masjid lebih ramai daripada sebelumnya insyaallah. Amin ya rabbal. Saya tidak mahu mendengar macam mana Ustaz Abdul Somad di Seremban, macam mana Ustaz Abdul Somad di Negeri Sembilan. Masya Allah, stadium kami ramai, walaupun hujan, rumput basah, semuanya ramai. Macam mana masjid? Ya macam itu jugalah. Ada perubahan. Madani bukan setakat berkata saya Madani, tapi maknanya meramaikan masjid. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua menaikkan darjah, langkah ketiga menghilangkan silap dan salah. Begitulah orang yang berjalan ke masjid. Sampai di masjid dia tidak duduk. Idza dakhala ahadukumul masjid, kalau kamu masuk ke dalam masjid, fala yajlis, jangan duduk. Hatta yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat. Usalli sunnat tahiyatul masjid rak'ataini lillahi ta'ala. Ustaz Abdul Somad, ya. Tadi kami sembahyang maghrib isya di stadium. Terus nampak saya ada orang sebelum solat isya itu dia solat 2 rakaat. Apakah ada solat sunat tahiyatul stadium? Tak ada. Lalu dia sembahyang apa? Dia sembahyang qabliyah. Man shalla itsnatai asyarata rakaat. Siapa yang sembahyang 12 rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam, bunya lahu bihinna baitun fil jannah, dibinakan untuknya satu tempat di dalam surga. Apa yang 12 rakaat? Disebutkan dalam Sunan At-Tirmidzi, 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. 12 rakaat. Saya ulang sekali lagi. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. Saya hanya boleh ulang 2 kali. Saya nak ulang 2, 3, 4, 5 kali. Boleh. Tonton di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment.
Supaya kita boleh ingat, kita boleh cut video ini, kita sampaikan kepada kawan, sahabat, anak kemanakan. Maka itu menjadi amal jariah insyaAllah. Saya madani, maknanya saya memakmurkan masjid dengan solat berjamaah. Saya ni madani Ustaz, tapi katanya perempuan tak boleh solat ke masjid. Siapa kata perempuan tak ke masjid? Bila kita menghadap ke kiblat, sebelah kiri ada pintu. Pintu yang pertama namanya Babul Baqi, sebab dia mengarah ke makam Baqi. Pintu yang kedua namanya Babu Jibril, sebab itu pintu masuknya malaikat Jibril. Pintu yang ketiga namanya Babun Nisa. Kenapa namanya Babun Nisa? Sebab itu pintu perempuan masuk ke Masjid Nabawi. Mungkinkah pintunya ada, orangnya tidak ada? Itu menunjukkan bahwa perempuan tetap ke masjid. Maka kata Nabi, la tamna'u ima Allah, jangan larang hamba Allah yang perempuan masjid Allah, datang ke masjid rumah Allah. Jangan larang perempuan ke masjid. Tapi dalam hadis lain ada Ustaz Abdul Somad, perempuan lebih baik di dalam pagar, lebih baik di dalam rumah, lebih baik di dalam bilik, lebih baik di dalam tempat yang sempit. Hadis itu betul, tapi itu kalau terjadi fitnah. Kalau terjadi fitnah di Palestin, tidak boleh perempuan ke masjid, takut ditangkap oleh tentera Israel. Tapi di Seremban ada tentera Israel? Tidak ada. Aman, damai, tenang, selesa, semuanya boleh datang ke masjid. Maka dengan itu perempuan tetap ke masjid dengan tetap menjaga dirinya, kehormatannya, pakaiannya. La tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, jangan bersolek jahiliyah, menjaga suaranya, jangan berteriak, jangan menjerit, jangan tertawa terbahak-bahak. Maka dengan demikian perempuan tetap ke masjid. Jatuh kertas, tak apa, dah saya baca. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita bahwa madani adalah orang yang memakmurkan masjid. Yang ketiga, siapa itu madani? Madani adalah orang yang tidak hanya peduli kepada masjid, tapi selepas keluar dari masjid, idza qudiyatis shalah, selepas melaksanakan salat dalam masjid, fantashiru fil ard, bertebaranlah, berjalanlah di atas muka bumi Allah, wabtaghu min fadlillah, cari karunia Allah, cari rezeki yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Ekonomik, bisnis, berniaga, berdagang. Tapi kalau ada orang berniaga di masjid, ma arba Allahu tijaratahu, la arba Allahu tijaratahu, semoga Allah tidak memberikan untung kepada niaganya. Nabi melarang di dalam masjid. Tapi di luar masjid, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Selepas berzikir, selepas berdoa, dia keluar daripada masjid. Wabtaghu min fadlillah, cari karunia Allah. Ada tempat berniaga, berdagang, berjualan, memberikan kebaikan kepada umat. Islam tidak menyuruh kita menunggu rezeki turun dari langit. Islam menyuruh kita berusaha, berikhtiar. Kalau ada orang hanya berikhtiar, tidak mahu berdoa, tidak percaya kepada takdir, dia adalah Mu'tazilah, dia bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau ada orang hanya berdoa, tidak mahu berusaha, dia hanya percaya kepada takdir, dia adalah Jabriyah. Jabriyah hanya kepada takdir saja, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sedangkan kita adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita bukan Mu'tazilah, kita bukan Qadariyah, kita bukan Jabriyah, kita bukan Khawarij dan Murji'ah. Kita adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada berusaha, ada berikhtiar. Maka di tengah tabligh, di tengah tausiah ini, di tengah kajian Islam malam ini pun, saudara-saudara kita ada yang berniaga. Sila beli niaga dia. Apa maknanya?
Karena Islam madani adalah orang yang berniaga. Orang Yahudi marah kepada Nabi Muhammad SAW. Bukan karena Nabi sembahyang di masjid, bukan karena Nabi puasa, bukan karena Nabi haji. Kenapa mereka marah? Karena Nabi membangkitkan ekonomi, membuat sebuah niaga yang syar'i mengikut daripada syariat Islam. Nabi datang ke tempat niaga, Nabi masukkan tangannya ke gandum, ke kurma. Kenapa gandum yang di dalam ini basah? Kenapa yang di luar ini kering? Kenapa kurma yang di dalam ini basah? Kenapa yang di luar kering? Kalau basah, busuk, tak baik, tak ada kualiti. Maka Nabi bertanya, Nabi cek, Nabi tengok satu-satu. Apa maknanya? Nabi tidak hanya duduk di masjid, Nabi tidak hanya bertasbih, Nabi tidak hanya bertakbir. Orang selalu menyalahkan tasawuf. Ulama tasawuf adalah ulama yang hanya memetik zikir. Ulama tasawuf hanya ulama memandang kepada akhirat. Bacalah kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Ulama paling besar dalam tasawuf, Imam Al-Qusairi, menulis tentang gurunya Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid Al-Baghdadi ada tempat niaga. Pagi dia datang ke tempat dia berniaga, berdagang. Kalau ada pembeli dia layan, kalau tak ada pembeli dia sembahyang sunat. Bila ada pembeli dia layan, bila pembeli tak ada dia solat sunat. Selesai 400 rakaat dia pulang ke rumah. Untuk apa? Supaya nanti kalau dia mati dia ditanya Allah, apa usahamu? Aku sudah berniaga. Kalau dalam hadis ada hadis, wal hajjul mabrur laisa lahu jaza ilal jannah. Haji yang mabrur adalah balasannya surga. Maka jangan lupa tentang jual beli, tentang niaga. Nabi juga menyebut dengan mabrur. Apa kata Nabi? Wa kullu bay'in mabrur. Nabi dua kata mabrur. Nabi pakai mabrur dua kali. Yang pertama dalam haji, yang kedua dalam jual beli. Ini maknanya orang boleh berhaji dengan jual beli, bercocok tanam, menanam padi, menanam getah, menanam kelapa sawit, dipakai bumi Allah untuk apa? Mencari rezeki karunia Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang berkata ana madani, maka saat itu dia berkata, saya giat, semangat mencari rezeki Allah dengan pertanian, dengan bisnis, dengan usaha dan ikhtiar. Itulah madani. Seorang lelaki datang bersalaman dengan Nabi. Nabi mencium tapak tangannya. Biasanya orang datang mencium tapak tangan Nabi. Tapi kenapa ini terjadi? Karena tapak tangan yang kasar, sebab mencari kayu. Maka Nabi berkata, li ayyahtatiba ahadukum husmatan. Ada di antara kamu yang mencari kayu sehingga tangannya kasar, itu lebih baik daripada orang yang duduk berpangku tangan. Seorang ulama tasawuf duduk. Ketika dia sedang duduk, datang sahabatnya bertanya, kenapa engkau duduk? Kenapa engkau tidak mencari rezeki jauh, berjalan, bertani, berniaga? Kenapa hanya duduk berpangku tangan? Kata dia, coba engkau tengok, ada seekor burung yang patah sayapnya. Tengoklah ke atas pokok kurma, di sana ada burung yang patah sayapnya. Burung yang patah sayap tidak mati. Kenapa dia tidak mati? Karena ada burung yang datang terbang membawakan cacing, membawakan anak ikan. Burung yang patah sayap tidak mati. Begitulah hebatnya kuasa Allah. Itulah makna wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Semua yang melata di atas muka bumi, rezekinya garanti dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ragu tentang rezeki? Kata ulama yang duduk menunggu rezeki. Kata ulama yang tegak berdiri, engkau tengok, memang tadi di atas pokok kurma itu ada burung yang patah sayap. Betul. Tapi kau lupa, kenapa engkau memandang yang patah sayap?
Kenapa bukan memandang pada burung yang terbang membawakan anak ikan dan cacing? Dua-duanya hamba Allah, dua-duanya ciptaan Allah, dua-duanya melaksanakan perintah Allah. Yang duduk pun adalah hamba Allah, yang terbang pun hamba Allah. Tapi mana yang mulia? Kata Nabi, al-yadul ulya khairum minal yadis sufla. Yang membawakan cacing, yang membawakan ikan lebih mulia daripada yang patah sayap menantikan pemberian orang lain. Begitulah Islam, itulah madani. Itulah madani yang boleh menolong anak yatim. Ana wa kafilul yatim. Aku dan orang yang menyantuni, menolong anak yatim. Kahataini fil jannah. Seperti ini di surga. Ana madani, saya madani. Itulah orang yang menolong saudara di Palestina. Menolong dengan hartanya, memberikan selimut musim sejuk, air jauh perigi digali ke dalam. Datang tentera Israel memasukkan semen ke dalam supaya tersumbat, supaya air tak boleh mengalir. Maka datang saudara-saudara kita dari Malaysia memberikan pertolongan. Ana madani, inilah orang Madinah, bukan lahirnya di Madinah, tapi sifatnya dengan hartanya dia boleh menolong saudaranya. Begitulah Allah Subhanahu wa taala menunjukkan makna madani. Makna yang keempat, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menjadikan masjid hanya sebagai tempat ritual ibadah, tegak, ruku, sujud, i'tidal, tasyahud, salam, tidak. Tapi Nabi menjadikan masjid tempat belajar agama. Datang sahabat Nabi mengambil riwayat hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fas'alu ala zikri, tanya orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun, kalau tak tahu tanya orang yang tahu. Jangan kita baca Quran hanya berbekal bahasa Arab. Ar-Rahman alal arsy istawa. Ar-Rahman, Allah, ala, di atas aras, singgasana, istawa, duduk. Allah duduk di atas aras. Kalau begitu aras di atas, Allah duduk di atas aras, maka Allah itu laisa kamitslihi syai'un, dia tidak sama dengan apapun. Nabi di Masjid Nabawi mengajarkan ayat Al-Quran, menjelaskan maknanya. Itulah yang disusun oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari yang kita dengar dengan nama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu apa makna di atas aras? Maknanya adalah Allah Maha Kuasa. Seorang penguasa, seorang raja duduk di atas singgasana selama 10 tahun. Maknanya bukan duduk tidak turun-turun, maknanya adalah Maha Kuasa. Itulah makna di atas aras. Bukan dia ditunjuk dengan tangan. Kalau dia boleh ditunjuk dengan tangan di atas, berarti di bawah kosong. Sebelum aras ada, dia sudah ada. Kalau dia berpindah dari satu tempat kepada aras, berarti dia baharu, berarti dia hudus, berarti dia muhdas, berarti dia bukan qadim. Allah sudah ada sebelum tempat itu ada. Allah sudah ada sebelum waktu itu ada. Maka dia tidak berpindah. Maka ulama menyusun akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dia kita kenal dengan sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul awadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam. Wujud, dia ada. Kalau tidak ada, berarti dia bukan Tuhan. Qidam, dia tak berawal. Semua yang berawal bukan Tuhan. Nabi Isa berawal, Maryam berawal. Siapa saja yang berawal berarti dia bukan Tuhan. Baqa, berakhir. Maryam berakhir, Uzair berakhir, Nabi Isa berakhir, berarti bukan Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, dia berbeza dengan makhluk yang baharu. Ustaz Somad tadi duduk, selepas duduk dia berdiri.
Selepas tegak dia akan pulang. Itu maka dari tadi dia menengok ke sana. Apa yang dia tengok? Dia tengok jam sudah pukul 10 kurang 5. Tadi mula pukul 9. Di mana-mana Ustaz Abdul Somad, di Riau, di Jakarta, di Seremban tetap 60 menit. Apa maknanya? Bahwa Abdul Somad berpindah. Sebelumnya dia di sini, dia ciptakan aras, dia berpindah naik ke aras. Lalu sepertiga malam dia turun ke bumi. Lalu yang di aras siapa? Apa makna turun? Kata Imam Malik bin Anas, nazala amruhu, turun perkaranya. Mereka mentakwil kullu syai'in halikun illa wajhah, semuanya binasa kecuali wajahnya. Apa kata Imam Bukhari? Makna wajhah illa mulkah, kekuasaannya. Imam Bukhari mentakwil, Imam Malik mentakwil. Mereka adalah salaf. Ustaz Abdul Somad mengikut ulama salaf. Kalau Ustaz Abdul Somad mentakwil, karena dia mengikut ulama salaf. Siapa itu salaf? Salaf adalah 3 abad pertama. Khairul qurun qarni, sebaik-baik abad-abadku. Tsumma alladhina yalunahu, 1 abad selepas itu. Tsumma alladhina yalunahu, 1 abad selepas itu. 3 abad pertama. Maka kata Imam At-Tahawi, Allah munazzahun anil jihatis sitti. Allah maha suci dari 6 arah. Dia tak di atas, dia tak di bawah, dia tak di depan, dia tak di belakang, dia tak di kanan, dia tak di kiri. Dia maujud bila makan. Allah ada tanpa tempat kerana dia sudah ada sebelum tempat itu ada. Dia tidak berhajat kepada tempat. Itulah dia akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sekarang ada orang yang masuk ke kelas. Pertanyaan yang pertama dia tanya kepada muridnya, Aina Allah? Ada orang masuk ke masjid, yang dia tanyakan pertama adalah Aina Allah? Ditanyakan kepada ulama Al-Azhar, wahai tuan syekh, wahai tuan guru, ya, bagaimana dengan ustaz, dengan ulama, dengan guru yang selalu menanyakan kepada muridnya, Aina Allah? Apa kata tuan syekh menjawab? Orang yang kehilangan Tuhannya tak layak untuk mengajar agama. Orang yang tak tahu di mana Tuhannya, sikit-sikit bertanya, tak layak untuk mengajarkan agama. Allah amat sangat jelas. Allah di mana? Allah pada azali maujud bila makan. Masjid jadikanlah sebagai tempat mengaji. Saya tidak mau orang Seremban, orang Negeri Sembilan hanya mengaji di stadium, mengaji di masjid. Dari maghrib ke isya. Senin malam Selasa akidah, Selasa malam Rabu fiqh, Rabu malam Khamis akhlak. 3 ni jangan sampai tinggal, kerana kita Ahlus Sunnah wal Jamaah rukunnya 3. Yang pertama akidah, Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Yang kedua fiqh, Imam Abu Hanifah Hanafi, Imam Malik bin Anas Maliki, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal Hambali. Yang ketiga akhlak, akhlaknya disusun oleh Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Inilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saya tidak mau ikut Imam Hanafi, saya tidak mau ikut Imam Maliki, saya tidak mau ikut Imam Syafi'i, saya tidak mau ikut Imam Hambali. Lalu kamu ikut imam siapa? Saya mengambil dari Quran dan Sunnah. Berarti kamu imam mazhab yang kelima. Karena kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Imam As-Suyuti, Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti As-Syafi'i Al-Asy'ari. Di ujung namanya dia katakan As-Suyuti karena dia datang dari Asyut, Mesir. Al-Asy'ari kerana akidahnya Asy'ari. As-Syafi'i kerana mazhabnya Syafi'i. Berapa ilmu dia? Hafiztu mi'atai alfa hadis. Saya hafal 200.000 hadis. 200.000 hadis dia hafaz hadis.
dia tetap ikut mazhab Syafi'i, dia tetap ikut Imam Asy'ari. Ini ada orang hafaz hadis 2, itu pun kalau laptop dia hidup. Mati laptop, hilang. Al ilmu fil laptop. Macam mana kita nak belajar? Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i Al-Asy'ari. Kamu belajar hadis di mana? Tadribur Rawi. Tadribur Rawi punya siapa? Punya Suyuti. Asy-Syafi'i Al-Asy'ari. Tadribur Rawi itu syarah kitab apa? Taqrib Nawawi. Nawawi siapa? Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi Al-Asy'ari Asy-Syafi'i. Imam Ibnu Salah Asy-Syafi'i Al-Asy'ari. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami Al-Asy'ari Asy-Syafi'i. Itulah kenapa Allah tetap menjaga Malaysia ini, insyaallah sampai akhir zaman, sampai hari kiamat insyaallah. Amin. Kenapa orang tidak dibenarkan untuk memberikan tazkirah sebelum ada tauliyah? Kerana likulli ra'sin ra'yun, setiap kepala pasti ada cakap, pasti ada pendapat. Maka sesiapa saja yang datang ke Malaysia, maka dia mesti mendapatkan izin untuk memberikan tazkirah, dan dia diikat dengan 3 ikatan. Dalam bidang akidah mesti Ahlus Sunnah, dalam bidang fiqh bermazhab, dalam bidang tasawuf Sunni Ahlus Sunnah wal Jamaah Imam Abu Hamid Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Di mana kita belajar? Belajar di masjid. Last sekali yang kelima, Ana Madani. Siapa itu Ana Madani? Orang Madinah, cita-citanya besar. Bagaimana cita-cita orang Madinah? La taftahunnal Qastantiniyah. Kamu akan merebut Konstantinopel. Ketika itu ada seorang laki-laki namanya Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari yakin dengan hadis ini. Dia datang ke Konstantinopel. Umur dia 80 tahun. Kerana hadis la tuftahannal Qastantiniyah, akan dibebaskan Konstantinopel. Wala ni'mal amiru amiruha, yang akan membebaskan adalah panglima perang terbaik. Wala ni'mal jaisu dzalikal jais, pasukan tentara terhebat. Dia bukan Arab, dia berasal dari Turki. Muhammad Al-Fatih, anak daripada Murad. Begitulah Allah ingin menunjukkan. Ketika Palestina teraniaya, siapa yang membebaskannya? Salahuddin Al-Ayyubi. Dari mana dia datang? Kurdi, disebut dengan Kurdistan, negeri Kurdi. Dia berasal dari Kurdi. Kurdi sudah pernah menolong agama Allah. Turki sudah pernah menolong agama Allah. Arab sudah pernah menolong agama Allah. Tinggal lagi anak-anak Melayu yang akan menolong agama Allah. Sampai masanya nanti, ketika kita berkata kepada anak-anak kita, engkaulah yang akan menolong Palestina, menolong saudara kita, maka cita-citanya Ana Madani. Siapa Madani? Yang punya cita-cita hebat, cita-cita yang besar. Ketika mereka menggali parit, perang itu bernama Perang Khandak. Saat besi berlaga dengan batu, keluar cahaya. Kata Nabi, aku melihat cahaya. Di cahaya itu kamu merebut membebaskan Yaman. Yaman sudah merdeka, Yaman sudah bersyahadat. Datang cahaya kedua, aku lihat negeri Syam. Syam sudah direbus, diambil negeri Syam. Syam sudah menjadi 4 negara: Suriah, Lebanon, Palestina, Jordan. 4 negeri sudah Islam. Yang ketiga, nampak cahaya. Kata Nabi, Rom. Nanti kamu akan merebut Rom. Ada yang mengatakan Rom itu adalah Turki, yang ketika itu Konstantinopel. Tapi ada yang mengartikan Rom adalah Europe. Siapa yang akan melancarkan dakwah Islam ke Europe? Mereka adalah anak cucu kita.
yang akan berdakwah, mensiarkan bukan dengan pedang tapi dengan ilmu pengetahuan. Sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan ayat-ayat kami, tanda-tanda kebesaran kami di atas muka bumi, di langit, di bumi, sampai semua berkata, Rabbana ya Allah, ma khalaqta hadza batila, tidaklah yang kau ciptakan ini sia-sia. Semuanya bersyahadat. Mudah-mudahan yang membimbing syahadat itu adalah anak-anak negeri Melayu Nusantara, insyaallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 5 ciri daripada Madani. Boleh ditulis di FB, Instagram, TikTok. Apa yang disampaikan Ustaz Abdul Somad malam ini, apa yang dicakapkan, yang dibahaskan Ustaz Abdul Somad di Seremban malam tadi, ada 5 yang dia bahaskan. Apa yang 5 itu? Saya tak ingat sebab saya sibuk mengurus payung.